Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. El ke nos konvidadu spesial di oji, MC Tranka Fulha. Ma dja nu foi informadu ma kontise algun kuza dja pasa ku el i dja transforma Eh gosi é lobisomem. Portanto, N sa ben pidi li pa nos lobisomem entra li. Pode entra lobisomem, pode entra, pode entra. Boa tarde, boa tarde. Agora nu prepara pa nu ter nos pequena conversa ali com MC Tranka Fulha. Ah, el que já está ali na estúdio, já está tudo preparado. Ska! Exatamente. Ra! Não. Agora, mano, só boa tarde. É, Seja boa tarde, bem-vindo boa mais uma tarde. vez A casa. Não, não. Ah, não sei falar um pouco sobre essa música. Yeah. Ah, Lobisomem. Lobisomem, yeah. Fala-nos sobre essa música. Yeah, música lobisomem transformar, ou seja, eu me transformo em lobisomem. E, e gozê ku kre flanu ku ke ku es música li Yeah. gozê ku uh, kal é ki me, mensagem ku kre transmite ku es música Lobisomem? Yeah, mensagem que kre transmite ku es música Lobisomem, tipo, N staba en lobo, N staba en lobisomem, gosi N transforma na bom rapaz, tranka fulha transforma na bom rapaz, gosi sa ben ku kuza más dodu. Um vídeo mas tios, kel é ka vídeo, kel é filme, kuza dodu. Uh, e agora, quando é que esta pa ben ser lançado? Ya, nu, nu gosta, nu kre lansa-l fin di mes li, dia di bruxu ku bruxa. Ah, dia di bruxu ku bruxa, então Sim, kel dia é dia di lobu. Cheio de bruxaria. Cheio di bruxaria, nu kre lansa-l dia di luís. Tios, kuza brutu, fin di mes li nu kre, ya. E es ten, e es videoclip, Ken ki sa ben trabadja es, ken ki sa diriji, Ya, ken ki sa grava es videoclip? Es videoclip li nu sa ta ben grava-l de nhaku X ekipa di ki otus empresa sa ta djunta pa ben trabadja es video li pamodi kel li é un filmi na matu, na selva, leon, so kuza di lobu, txika nos lobu di pa tras li Kela ka meste, na matu, kela ka meste nen ki fla. so dor ki kel transformadu. Portanto, Yeah. nu ta kontinua ali nos konversa. Só Yeah. tem partisipason di, di kenha nessa, nes músika? Não, ele trai aquele participação que ele é um coisa single que não fazer me só que ele é um coisa sozinho em cá tranca na beat a solo que um coisa dor que sabem ser ministro depois nós as viagens coisa é mais bruto mais tias É bruto, aguenta pressão go. Exato. Não, ministro tem sorte aguenta pressão tchau, depois Sim, que o ata depois que o ata agiliza Ah. uns panela lá. Sim, não. Aguenta pressão. Tranca na bi. Um beijo, mas esse é ninguém batalha nenhum Yeah. no pé. Eh, agora, eh, não sabe mas lobisomem é uma mudança. Yeah, é mudança. É, um, é uma mudança, uma transformação de um homem na lobo. É. Ah, será que grava essa música tá significa uma muda o estilo? Não, meu estilo continua aquele mesmo. Meu estilo nunca engata muda. Nunca tranca na vida, sempre também daquele mesmo. Mudança, lobisomem ali, a mim estava lobo. Gosta de transforma na bom rapaz. Tipo, nessa tá, estás, mas gosta de transforma na bom rapaz. Um que ainda transforma em lobo, que está entra mato, não está salva, tudo mulheres cabo-verdianas. Gosta mesmo outro estilo. Gosta mesmo outro estilo, ó. Já não é um outro estilo. Então é isso. Realmente Ah, é um outro estilo, até gosto. corte de cabelo. Corte e muda, o que mas gosto outro estilo. Coisa e muda. Gosto mais tios. Rapaz, mais tios. Sente roupa, mais que bate somado. Aí vem, amor. Aquele, aquele é um bom, aquele é um bom sinal, é bom Nossa, sinal. Deus. Agora, devido a algumas críticas que Yeah. o tem estado a receber Yeah. em alguns momentos, Yeah. o pensa na muda ah, alguma maneira. Nunca, nunca. Que as críticas lá mais. N ta panha, N ta pui kes bon krítika, N ta fika kada bês más fórti pa kes krítika ki tene li oji. N sta stiós, N sta kontenti ku el, N sta kontinua stiós. I ku es krítikas faze-u mostra bu forsa ki bu ten, né? Mostra nha forsa ki kel-la ta da-m kada bês más forsa pa óki N oja es ta kritika ki kel-la inda ta da-m más forsa di trabadja, más stiós inda. Izatamenti. I kal di kes krítika ki más mexe ku bo, más te ridja-u? Ki ti na sta na Petu ki kere kel un ganbo kes fitxa-m porta agora N fika ka sabi Agora N sa trabadja gosi go mas tiosu Mo lobus omi sa bai na mansu na pas i kila Ago si porta ka abri go N ta pui go Kuza N ta da na kamion tau N ta pui kamion ta abri porta tau A forsa A forsa porta ten ki ta abri Di un manera o di otu porta ten ki abri Porta ten ki ta abri klaru Ami un kuza la ki N fika duedu ma. Do resto? Di resto sta tudu trankilu, sta kontenti ku públiku, sta kontinua ta sigi senas, putus sta pa li so ta trabadja, lobus omi ta sta ja ku uzadoru brutu, kel-li é na matu, kel-li é firmi. I la pa Europa kuzas mo ki ten stadu ta roda? Tudu ta kóre, senpri show, gentis da mau power, ben vibes, ta maioria di show tudu ki nda senpri lotadu, dja N ten obra 10 mes. Ki N sai na trenu num simana N ka para grasas a Deus senpri tudu simana N ten xou N ta ta N ta agradese Deus mesmu di korason ya. Kel é bon sinal e la pa e la pa zona Lima. É zona Lima si sou di meu ti gen senpri sou di meu senpri N ta visital apesar ki gosi N sta na Ponta d'Água ma zona senpri na pé. Dja muda di zona? Ya N sta na Ponta d'Água gosi N sta na Ponta d'Água ya. Ah ya. Sta na Ponta d'Água ma mi zona Lima tudu ora bu sta ntende mi zona Lima tudu ora senpri N ta pasa N ta ba da kel vibe kes nhas tropa senpri ki nu kria djuntu niggas ki kila ma senpri N nase na Ponta d'Água ma. N kria na Jane Lima. Na Jane Lima. Nha avó ki kria-m. Exatamente. E agora, responde, responde pessoas de um bes, pa es ka kansau kabesa mas. Ma kel-li responde-s ben respondidu, ok? Bu ta atxa ma bus múzika ta disruspeta mudjer? Não, kel nunka N ka ta, N ka ta atxa nen N ka ta disruspeta mudjer, pamodi mi mudjer ki ten li oxi, mo ki N ta rispeta mudjer, si mi mudjer ki sta li ami oru na minis, i gosi N ta ben das prova, N ta ben das prova gosi na kel musika lobus omi li, ki dja N transforma na bon omi, bes ta ben odja ma mi ma sta salva mudjer, N senta matu N sta salva mudjer, poi ma mi mudjer di tudu ora, ami so ki N grava kes son asi pamodi tipu mudjer maxuka-m, N kanta ma kel-la é pa tudu di ladu, si ntende? Pa ladu la, pa ladu li, si ntende? Tudu ta da. Tudu ta da pa tudu ladu, ki kel-la. Bu kre mostraba kuzê ki bu xinti na Kuzê ki N xinti ki N pasa mal, si N pasa mal. Txeu dór. N pasa mal, N diskubri, sin. I kal ki rekadu ki bu ta dexa pa tudu mudjer? Kal ki rekadu, tranka fulha, sta lansa novu son. Novu son lobus omi undi ki nsa ta ben salva tudu mudjer tranka na biti gosi gosi ki kuza stioz go gosi dja mustura gaita ku funki ku afro nu sa kotxi go gosi kuza lobus omi Txan konpu xinta konpu pamodi mo karu nu sa ta nhemi Txan konpu xinta ma mi rapaz li ami rapaz di otu sa ta baba. Pasa os Era pa boka ka ta fitxa. Es é maluku, es é maluku, é som fra som, es ta ataka. Por isu, se ka mi ki xefi ekipa, som fra pega, es ta pega, nton nhu kudadu nton. Dipôs di, dipôs ki surji, dipôs ki bu surji komu MC Tranka Fulha, surji txeu otus MCs. Kal é ki bu opinion aserka di kes otus MCs ki surji? Ya, mi nha opinion sobri kes MC ki sta ki la. N ta atxa tipo, se es ba faze dja mal, se es ba faze dja mal, pa es ba da kes boy, pa es ba faze otu kuza, N ta prifiri pa es kanta, N ta prifiri pa es kanta ki kila, pamodi ten monti, nhos ba oia son di rapaz angolanu, nhos ba oia kel otu son di merkanus, brazilerus, ten monti son tanbe ki ka ta asi ma ka sa ta setadu na ses tera, na ses pais, nton tanbe kes fla ma li msi kila. Kumigu tudu ta panha Mi MC pumera MC ki suji tanka na beat Ben mundu MC nton Purtantu nton kes MC tanbe ki sta pes ba faze dja mal dexa es kanta So ki N ta pidi-s uniku kuza ki N ta fla-s pa es kanta kuza Si kre es ta faze un kuza ku di trosi ki kila ma pa es sabe dretu kuze ki es ta faze Pamodi si kre un kuza ku sta faze é di trosi ki kila un kuza ma tudu kuza ten limiti Dentu limiti ka ta ruspeta ningen pa es kontinua ta kanta pa es sigi ma pa es ka ruspeta ningen pa es faze kuza dretu si ntende. Tudu MC pa es faze bon trabadju, kuza dretu, ki kila ka ta ruspeta, ki kila ka ta ruspeta ningen, ki kila ka sa ta atinji ningen, se pa es ba faze dja mal, dexa-s kanta. Un be bai. Sim, dexa es MC, mi sta kontenti pamodi ó ki N sta ta xa inda munti MC ta sigi-m, ta kopia-m, kel-li kel-la, N ta kurti, dexa-s faze, ami sta, mi N sabe ma N sta trabadja, ma N sta faze kuza dretu, ami nu uza N ta fla pa es ka faze kuza eradu, pa es kanta, pa es ba faze dja ma pa es ba da kes bai, pa es ba fika na kuza txeu na tera, pa es straga tera, dexa-s kanta. Dexa-s kanta, kel-li mê, dexa-s kanta. Ou nu, es kanta, tios. Exatamente. Sim, claro. E agora flanu li nome di 3 artista cabo-verdiano ki bu ta admira. Ya, N ta admira Zara Eva, Nhansa Gomes, ku Gay, ku rapaz di Ferro Gaita. Kes grupo di Ferro Gaita ki ta curti bo. Ferro Gaita geral, não? Geral em peso ku E kuzê ki ta lebau nos diva Cesar Eva. E kuzê ki ta admira e ki ta fazeu admira-s? Ke ki ta admira-s é kes kotxi pó ki N ta xinti terra terra pa N gosta di kuza di terra e kel Voz ta ben di si grandi diva Cesar Eva Nasa Gomes Kel ki la Bo sen dés mininu N kria ngatxa Na sta di son ka pode more. Ku ken ki bu ta gostaba di gravaba? Ya, mi ki N ta gostaba di gravaba pa N fazeba un single ku el é ku grupu Ferro Gaita. Ferro Gaita propi? Ferro Gaita, pa mistura Ferro Gaita ku na afro, si N ta ten txeu admirason ta kridi pa N faze un kuza ku Ferro Gaita, ya. Será ki bu ta atxa ma isu é inposível ou é posível? É, ami N ta spera, ami nada ki é inposível ami, kel ki N pui na kabesa pa N ta faze, N ta faze, pamodi é un sonhu, é un kuza ki senpri N ta kre, i si N pui un kuza na kabesa pa N faze, N ta faze, i si N fla un algen ma N ta faze un kuza, N ta promete, si N promete un kuza pa nhas fãs, N ta realiza. Nton bo é ka lobu só, meu não? É, nton é ka lobu. Lobu. Auu! Transforma meia lua. Na meia ki kuza é, mardugada N ta transforma na lobu. Ministro pa toma kudadu. É, não, pa libra. Moia transforma, é. Moia se se transforma, txa kasa. Txiga, miau. Portanto, nu ben, agora sim nu ta ben li pa ke pa nos brinkadera. Es brinkadera txoma Splika Fulha. Splika. Splika Fulha. Splika Fulha. Exato. Eu gosto de coisa com folha. Não, meu bem. Então, nu sta ben faze o seguinte, nu sta ben fla uns expressões ki bo mesmo bu ta usa e bo bu ten ki ta splika-nu es expressão. Ok, pode Ok? ser. Kuzê ki é tranka fulha? Tranka fulha é tipo ó ku ten un di prubléma na kabésa. Ku ten un di prubléma na kabésa, bu ta tra kes prubléma, bu ta fulha, bu ta pila baxu. Kuzê ki é mama nboa? Mama nboa é tipo si un relason, si un relason ka sta fixi ki kila, pa tra korpu. Tra korpu di un banda, Sim, bu tra korpu, sim, bu dexa expedienti. Sim, bu fazi mal algen, bu tra korpu. Mama bu tra korpu, pamodi senão você fica relason ka sta fixi pa tra korpu, ya. Sim. E rabida panela? Rabida panela ku sta na festa, panela, panela pika sta baxu. Agora que matou. A minha nem de festa, vou fazer uma panela por aí, vou um pouco corda. É, eu quero comer, vou pai panela, fica sta baxu, que que come. Agora você resolve quando a panela é cheia. É, panela cheia, agora fica sta baxu, não fica ela cheia. Ah, porque ela que ela que fixe, que ela que fixe. E você que quer falar com os tios? Tios, tios é uma coisa bonita, sabe? Algo são tios. Ó, com o menino, também com o bom crioula, eu falo, poxa, aquele crioula, só tios. Mas bom rapaz ali que estão tios? Rapaz ali, nossa, som, som, escasso. Esse Som não um zíbio, escassa. Não, então aguenta, se mas está na zíbio do posto. Som, flor, está bem, já folhada, está pega, coisa está sataya, agora se Não é louca. Rapaz, só maluco, mano. Só ele, ó. E você que é ska? Ska, ska, é para trocar corpo, sim, ska. Ave Maria. Patrick, troca corpo. Ska. Mas tá bom, tá bom. Agora, será que rapaz ou que rapaz foi ska? Botou outro corpo. Ska é para roda. Vou usar a chona de óculos, claro, ska, que ele é. Se man se fala ska, agora, se está tra. E às vezes, eu acho que você tem que pescar, mano. Alguém diz assim, ska, ska é por sei. Aquilo que significa ska. Então, rapaz, são ska. Um desses. Yeah. Portanto, aquele foi nosso pequeno brincadeira para o descontrair. Qual é que é projetos de futuro? Yeah, projeto de futuro. Tipo, não queria lançar um, um álbum, um mas só que não não queria lançar coisa rápido, que fadia, não trabalhar direito, né? Já, próximo ano, queria lançar um álbum, próximo ano, fé em Deus, sentinte. Já tinha tudo coisa preparado para um álbum mais ou menos de canto, de canto Mais ou menos, não queria fazer 7 ou 12. 7 ou 12 com X participação de X amigos, X top, manos. Será que, será que, será que LG, teve rumores Yeah. na rede social, Yeah, yeah. Tranca Folha e LG, será que LG podia participar É, poxa, num desse mano. trabalho? Claro, que ele é mano, de lembraram. Eu, eu vou fazer proposta. É, claro, não, não, eu não sei, né, Dika, dika, dika. Em breve nu ta obi novidadi. Kuzas tios. Kal é ki foi bu riason kantu bu obi notísia di Stadus Unidus? Nah, kela, nah, kela, tipo, mi kela, Gente não gosta de tela pamodi N ta kria txeu txeu baba pamodi txeu txeu fã la, você txeu fãs ki li kre odja mi la. N fika un bokadinhu tristi ki kila ma N sabe ma en brevi ma N ten bon notisia ma mi N ta bai N ta bai rabida ku midjor ainda. N fika un bokadinhu tristi ku kel sena la ma senpri N sabe ma N ten ki ta N gosta di faze kuza dretu tanbe. Você entende? Mas kal é ki era planu ku tinha pa pa show na Merka? Era uma planu, uma planu ma e ma yo kel planu ta ta ben realiza, N ten fé na Dios el ta ben realiza, el ta ben realiza pamodi ten txeu porta ki ta fitxa pa si pamodi sabe mi é joven ben di inisiu ben di getu nha porta ves ka ta mutu abri ton fasil bu sa intende é pur isu ki ki N ta luta si jovens tudu ta es ta sigin pamodi Es odja mi ben di nada, ke ki ta konxe nha stória sabe pamodi munta algen ka konxe nha stória, si es konxe nha stória kuzê ki N pasa ke ki kila ki N txiga li, es ta odja propi es ta es ta ba noi pamodi nha stória inda más o ménus bo bu ten más un bokadinhu di nha stória bu sabe kantu bes ki N ta txiga na bo ku pendrive ki N ta fla-u pa poi un son pa dexa-m da un toki tanbe. Ou não? Kel é Não sei, verdade, kel é basta txeu Nunca cenas ki engana. ela se conta nha história mesmo. Mas em breve ainda bem conta nha história, mais ou menos, kuzê ki N passa ki hoje N sta li. Kal é ki é mensajen ki bu ta dexa pa tudu kenha ki gosta di múzika? Ya, mensajen ta dexa ke ki gosta di múzika pa ka dizisti, pa ten mais ou menos nha spedju di undi ki N ben, kuzê ki N passa ki hoje N sta li. Si bu ten un sonhus tanbe na fai son, fai son puzitivu i ku bons mensajen pa pesoas, nada ku ka ta maxuka ningen, ku ta fai senas, bons mensajen, bons senas, kontinua, ka dizisti, pamodi mi N ka dizisti oji N sta li i bo bo é bon spedju, konsigi. Purtantu, agora mensajen go pa sosiedadi. Pa so. Sabendu ki sosiedadi kriolu a nivel jeral ten otu vizon di tranka fulha. Kal é ki é mensajen ki bo bu ta dexa pa sosiedadi? Pa es ka ten, pa es ka pui kel nus, tipo, es ten un vizon di mi, pamodi mi ben di tranka fulha di nada, ma un gaju ke ki konxe-m pesoalmenti sabe tranka na fulha, mi é bon rapaz, mi é un rapaz ki ta bai na mansu mansu, kabesa fri gosi mi é diferenti, dja mi transforma, N staba na lobu, dodu, Tranka fulha mama N bua pa li rabida panela pa la Ma gosi dja N transforma na bon rapaz Dja N fika mansu gosti N odja xori ki ka ta da pa bua Dja N xona Ki N fla ma N ka ta xona ma gosi dja N xona N sta xonadu Aliás, Gosi dja N dja ki xona. eu dexa mensaji di final, Yeah. Voltando, xa, xa, xa rebobina li, gosta ki bu fa bu dja xona. Pa sin, Nós gosta é um gosta un lance. xori li. Kel ago é conquista nha coração. Dja N xona, dja N foi son gosi go. Kel é un xona, história, sin contou kel história di minina li. Agora, agora explica, Kel oh não, papo. antes disso, explica-me go aquele vídeo que bu pôs na YouTube que ta fala, que mostra tranca filho feio com uma chore. Nha stória, nha tropa ku mama Pui nha stória di meu mai ka nha stória ku no Nha tropa sa ta pasa, sa pasa to Si txiga ku uma xori ki N tinha Ka si txiga dos tropa sa xinta E txiga fla, poxa, tranka fulha feiu si Ku uma xori N txiga N obi N vira to N fla, nha manu, li ka ten feiu ka ten bunitu Li ki ta manda é papu Tem ki ten bon papu, no? Txori ta ben pergunta-m na Paris Txori pergunta-m koma ti ta pel N fla-l jima pel tranka folha. Portanto, abo na Paris bo ka ta bo ka ta fronta. Dia 2 dia 2 pra N ten un show na Paris mi ku Landrick. Minus prepara que na pô, lagoa ta na lobo ó. Landrick, Landrick angolano, né? Ya, mi ku Landrick angolano, dia 2 de novembro. Vale pena, vale pena. Um gran, yeah. Ele também é um grande ouvinte de Rádio Cidade. Ele yeah. ouve Rádio Cidade yeah. na, na Angola. De, uh, de vez em quando ele te manda mensagem. Mensagem, Landrick, ya. Yeah. Então, tá mandando um abraço lá, geral. Tropas também, manos, Loreta, Algira, Basso, só minhas tropas, minhas manos mesmo de coração. Para tudo tropa de gueto, niggas, geral. É nosso. Tudo hora, tranca Portanto, nha aquele, beat, aquele, tamanhos demais. aquele foi nossa conversa ali com MC Tranca Tranca na Filha. Fulha, gosta de tranca na lobuzona. Tranka gosi xa xona sta ben salva minis tudu Tra kabuverdianu minis di matu. Tra tudu minis sa ta salva gosi é bon rapaz gosi nu sa oi kes minis gosi un xora N fla kela go ka ta da pa boa tranka xinta konkistan nha korason N transforma na bon rapaz N fla kela ka ta da pa boa N pui gatu kela ka ta da pa boa nau kela ka ta da pa boa nau Ben mo lobuzómen sta mo lobuzómen auu Melu ska. Exatamente, ska um bes bai. Muito obrigado Tranka Ya, Folha. obrigado, nta agradece mesmo Rádio Cidade, sa ta faze bom trabalho, pa continua assim, sa ta faze kel trabalho ali, nsa contente mesmo, feliz ku Rádio Cidade, sa ta divulga joia, sa ta faze bons trabalho, nsa contente Agora mesmo. nhu pon kel máscara assim assim. Ska, kel é ka problema, pa ntransforma nton ku sa fla-m. Um bebê. Então. E agora nhu djobe ben pa un pa undi kes câmera la? Undi kes câmera la? Pa kel otu la assim assim. Uda nhas un skala. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar.